n sɔhila video shɛli nyɛ ŋun mali li nyɛ n deei ma. N bɔrila video of Morgan Fila ka di ku yɛla Morgan n turi so ŋɔ ka di nyɛla Makasio zuɣu ka o turi o. Jamal Bamba, Jidor, Mastina ka a nya kaman yaa ŋuni n-ku yina ti turi Makasio mini o yaɣili o daŋ straight ka a nyali kaman yaa he is doing it like n boli la yuli ka a nya kaman yaa o turi li mi kaman Kaman how? Yi puhi jiŋli n suhirila Naawuni shɛli. M mi ni suhiri Naawuni shɛli maa m-bɔŋɔ, N Duuma Naawuni, a yɛn dahim ti di polo. N je ni n di yɛlli ka di ti tab jɛrilim pam. To di zuɣu Naawuni di dahim ti di polo ka di dii nyɛ kum bee so n-kpi. But kaman di yi nyɛ buɣisigu, n buɣisimi ti, m mi bi tɛhiri lala. Di chɛ biɛla, di chɛ biɛla so n-yɛn kpi gadam bihi Makasio zuɣu ka ban kpalim saai. N je ni n tɛhi tɛhi shɛli ka Naawuni ti yɛn dahim ti ka di nyɛ kum bet di chɛ biɛla ni binshɛɣu paai so gadam nation mini Makasio zuɣu ka ti niŋ hankali. This time jɛrilim maa lan niŋ over Naawuni zuɣu ka yaa this time jɛrilim maa beni pam Ka di nyɛla lala jɛrilim maa ti niŋdi li la gada mini makaasi zuɣu. This time jɛri binkɔbiri galisi social media pam ban ti tiktokers for the sake of followers. Ka di nyɛla m po naa hali o ba ka so yi tu o ku yina ti zabili paai bɛ ni zabiri shɛm. A nya maa n yɛla la yɛtɔɣa shɛli a nya ti ni daa ku naai landlord experience ka naai Gadam Shatta Wale n-ti naai Gadam dii maa Rude boy ka lahi chani ni ti ti niŋ Makasio Mister P ŋɔ eh Naawuni zuɣu n sɔhila video shɛli nir nyɛ ŋun mali li nyɛ n deei ma n bɔrila video standard video of Morgan Fila Blue Beat like ban ku show maa ni yɛn naai ka shɛba ni tooi nyɛ laɣiri paai 10,000 or 5,000 m bɔri ni so tima Concrete video of Morgan ka di ku yɛla Morgan n turi so ŋɔ ka di nyɛla Makasio zuɣu ka o turi o ka di ku yɛla yaa ka fan ka o mekira ka showbiz ka o yɛra yaa o ku turila so ninsalisili n turi o ba n turi o ma kamani n yɛri yɛltɔɣali kpɛri so ninsalisili ni ka di nyɛla Makasio zuɣu. Ti yi nimaani n lahi zala lala dairy maa n bɔrila Jamal Bamba, Jidor, Bajini, Assault, bɛ maa Mastina sokam zaa sa ŋun be Gadam Nation ni m bɔrila o video ka a nya kaman yaa lala ninsal ŋɔ maa ŋuni n-ku yina ti turi Makasio mini o yaɣili o daŋ like bee the fans of Makasio straight ka a nyali kaman yaa he is doing it like n boli la yuli ka a nya kaman yaa o turilimi kaman A Rahman ni turi niriba ŋun gadam zuɣu shɛm o turilimi kaman yaa Makawan ni turi niriba Makasio zuɣu shɛm bee Dollar King ni turi niriba Makasio zuɣu shɛm m bɔrila lala maa ka a ti ma li. Di pa shɛli ban di tu ni bɛ niŋdi li m-bala domi din ka di yɛn ban ka program maa yɛn naai ka bɛ va n-kuli ti piri ti taba. To chɛla ku yɛlim ma Makasio like o biɛli m-bɔŋɔ n di bɔri kamani a even you 69 people ŋun kam nyɛ 69 fans I can dare you 99% of you o bi mi the biological brother bɛ ni laɣim dɔɣi Makasio mini so ŋɔ. O bi mi o, ka ni o mi gba bela biɛhigu ni. 90% of our Gadam nationals, bɛ bi mi bɛ ni laɣim dɔɣi Gadam mini so aside Mansib. So Mansib ŋɔ aman classify o m-pahiri irin la Irahman, la Makawans, the Dollars King and la sorry my people n niriba n-nyɛ ya Makawan A Rahman, Dollars King, yeah you are my people but to be frank yi bɛn bɔbili yɛltɔɣa maa yi niŋdi shɛli maa di tab jɛrim this time m poni Naawuni yi yiŋnim ka yi dihiri vi maa yes I believe apart from popularity apart from views m believe ya popularity views yi so yi so yi so yi so ku tooi ŋme nyɔɣu n-yɛli ma ni 10,000, 20,000 mini yi lala artist nim ŋɔ maa sani n-kana yi sani. But we are here ka wum zaɣila kpɛn ya ka za ti zaɣila 100,000, 50,000, 150,000 nima ti wumdi li but ka yi yiŋ ka di be, bɛ zaŋ kuli bɛ yiŋ ti di. So showbiz maa di nyɛla diɛma ni daabu ka ti daari taba ni di nyaɣisa but for the sake of views I will, I will say this on record for the sake of views ni, ni followers gaafara ni, ni, ni kama yi nyɛ paɣaba goli a bi gbaai yi nyɛ paɣaba goli because you know Naawuni ni nam dunia maa a ku tooi take it away from Naawuni ni niŋ paɣaba shɛm paɣaba bɔrila yuli nima so you want to, to, to like to shape yourself in the industry to get attracted to girls di pa dina bo how much that like alla ka bi yɔriya alla ka bi yɔriya ti di yɛri di yɛltɔɣa kpɛ ka n ma bi shɛba teeri examples like zaɣila n di bi tɛhiri ni biɛɣuni m mini a sani ti niŋ ŋɔ n bi tɛhiri ni biɛɣuni m mini a sani ti niŋ ŋɔ ni ku teei shɛli I remember Fofana mini Abɔrima ka bɛ teeri taba ka Abɔrima yɛli wai Fofana a Naawuni bimbiri ni daa hitiri shɛli do you remember n daa kana ni n ti zaŋ li niŋ yila ka like you open up kaman ka bɛ teeri kaman yaa a mi ni ti na bɛn chirigi kpe ka a niŋ ma ninsalisi but ka m bi mi ni m mini a ti mi taba. So daadam luɣili kam sect kam hali ka lala entertainment ŋɔ maa puuni kɔŋko ka entertainment maa kɔŋko politically politically a ni tooi kuli nya ninkuri so zaɣ kuri so kaman ka o ku ka yɛm ka ku duna social media n-ti gbaai lɛm nira n ku tura ku tura ka di ku yɛli yili shɛli nira n-nyɛ o because of bɛ wɔbigi zuɣu ka a nya lɛm nira ka o ku di saɣim jɛrigi n ku kana ti ku gbaai wɔbigi nira n ku tura n ku tura n ku tura ka di nyɛla yaa because of o be lɛm zuɣu ku yɛli ya maa viidiyo lɔya Haruna tuzo m-bɔŋɔ o ŋahingi m-bɔŋɔ lɔya Inusa ŋahingi m-bɔŋɔ o tuzo m-bɔŋɔ Habibu Bapiri m-bɔŋɔ o biɛli m-bɔŋɔ o tuzo m-bɔŋɔ timiya ma bɛ videos. Campaign ni bani m-bari moto din maa campaign kamani yaa o tuzo maa yɛn niŋ ŋuni m-mali o laɣiri honorable m-mali o laɣiri ka ku saɣi niŋ ŋɔ to o nyɛla o tuzo o bia o biɛli ŋuni n-zabiri kpe ŋɔ o zuɣu maa no a ti ku yɛn nyɛli a yɛn nyɛla bɛ ni yɛn tahi kawaansi kpalaŋ a so kuyili ni a yi kpi maa ti ti yɛn nyɛla a jɛrilim maa ti ti yi ni ka ti nyari wula m-bala kamani how ka ŋɔ ku yɛn niŋda. Kaman how ka ti ku yɛn ʒiya nti jɛrigi pa ti yɛm zuɣu ka zaŋ li ka di ŋmanila faan nyɛli ni Dagbaŋ ŋun binshɛɣu kam shee di mali positives and like shee di mali two sides yeah dini yɛn che ka di chaŋ but two sides maa like di tum ni ti niŋdi li doli entertainment bee ka n turi tab ninsalisili because nyini m piili chaŋ ti beni ŋuni m piili chaŋ ti beni o yiŋnim bi mi bɛ bi tim o nimaani at the end of the day you just sit on social media ni a tu so so zuɣu. ka nyɛ bo dinni. Yusuf Abu Turzong ŋuni n produce episode ŋɔ and n overall seer ŋun nyɛ the Soalis ŋuni n produceri lala contents ŋɔ maa ni di sketches ka di mali li tiri a na. Siba Hadi ŋuni n za MCR ka che o M ma CMCR ŋuna o na record ma ka sound kani. Alright n tiɛha camera maa mi n tiɛha zuŋɔ robot camera a mi a studio palli yɛltɔɣa ti niŋ brand ti maŋa ka zaya ka di ŋmahiri ti ti maŋ maŋa. A yi nyɛla new to this channel ti yɛn ka a subscribe ka dihi bell anytime ti dropiri awesome contents a yɛn pahila ban yɛn nyari di puuni. Abdibasi Kulichire a kuɣulana as always peace out. Yusuf Abu Turzong ŋuni n produce episode ŋɔ and n overall seer ŋun nyɛ the Soalis ŋuni n produceri lala contents ŋɔ maa ni di sketches ka di mali li tiri a na. Siba Hadi ŋuni n za MCR ka che o M ma CMCR ŋuna o na record ma ka sound kani. Alright n tiɛha camera maa mi n tiɛha zuŋɔ robot camera a mi a studio palli yɛltɔɣa ti niŋ brand ti maŋa ka zaya ka di ŋmahiri ti ti maŋ maŋa. A yi nyɛla new to this channel ti yɛn ka a subscribe ka dihi bell anytime ti dropiri awesome contents a yɛn pahila ban yɛn nyari di puuni. Abdibasi Kulichire a kuɣulana as always peace out.